sama kita Kala dan Uel. Jadi hari ini kita mau unboxing 2 slime yang kita beli di toko Asoka di Jakarta. Nah kita lagi kita yang pertama 11.000 saja kok guys. Ini warna biru dan putih. Dan ini adalah slime biasa harganya 17.000 warna pink dan ungu dicampur ya. Nah guys, sekarang ini kita unboxing dulu. Ini nanti tutup dulu. Nah, ada tupperware-nya. Ada tutupnya. Dan ada tutupnya. Ya, Betul situ aja. kita keluarnya dikit aja ya. Segini aja, salah susah banget masukin ya. Nah ini tuh contoh water slime ya guys, jadi dia nggak stretchy banget tuh. Ini tuh bukan. Nanti kalau dimasukin kalian denger ya. Ini bukan slime biasa, jadi itu slime water slime pokoknya. Ting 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 ting. Nah gini. Nah, well, sudah. Nih, water slime. Nggak bisa penyet. Tuh, nggak bisa penyet loh guys, nih. Jadi gak stretchy, ngerti gak sih? Gak stretchy, aku tarik ya. Tuh, langsung putus. Nah, ini kita. Tadi maaf, ada jeda sedikit. Mati lampu ya sayang. Di rumah nenek aku seperti mati lampu ya sayang. Dangdutan dulu. Nah, saya masukin nih. Kalian denger ya guys. Nih, dulu. Tuh. Nih. Kayak slime pup guys ya. Ini mekanik. Aku belum. Susah. Ini. Ada suara kayak. Dan gak bisa terlalu banyak well. Nih. Lagi. Lanjut ke slime aku yang bukan water slime. Berdua. Ah, ini berdua kan? Iya, iya, tapi ini kan aku yang pegang. Hampir pecah. Tarik. Bentar aku aja. Aku yang pegangin, kamu yang tarik. Semuanya aja ya? Iya semuanya. Paling gampang dimasukin ya, nggak tarik. Kosong. Lebar soalnya. Jadi ini tuh kita kayak kalian tahu kan main slime gimana? Kita tarik ya. Stretchy. Panjang banget. Panjang, iya panjang. Totalnya putus. Enggak lengket sama sekali. Ada tukang bangunan. Tiba-tiba. Terus nanti. Mohon maaf berisik ya guys. Nah ini tuh kayak stretchy gitu tuh. Sini masukin. Yang kayak tadi tuh gak stretchy. Masukin. Woi, masukin. Ini warnanya kayak campur aduk galaksi gitu tahu. Oke, kan aku ambil setengah kan biar bisa nyampur. Mana ini warnanya kurang bagus, tapi cuman kita simpen, gak aku videoin. Kan jelek banget warnanya. Kayak hijau, putih hijau. Kayak putih hijau. Yang ini, nih, yang ini. Kita ini tuh stretch banget nih guys. Kita sedikit buru-buru soalnya kita mau ke rumah. Nah, udah sampai rumah. Tarik. Enggak ya, rumah nenek. Panjang banget. Panjang banget. Ular. Woi, taruh dulu. Sini. Oke, jadi kalian paling suka slime yang mana? Gini. Yang pertama atau yang kedua? Kalau kamu sukanya yang mana? Aku suka yang ini, soalnya lebih stretchy. Kalau itu?
Yang ini tuh kurang stretchy gitu, susah dimasukin lagi. Ini, dengar lagi ya. Tuh, ini aku ambil semua. Semua ketek. Tapi kalau ini tuh nggak nempel gitu loh di baju. Tapi kalau ini tuh nempel. Nggak nempel banget sih, ya bisa. Aku masih mau mainin. Jadi kalian pilih yang satu atau yang dua. Jangan lupa di like, share, dan komen, dan satu lagi subscribe. Bye, thanks for watching.